Lester Naval and family, Mr. and Mrs. Efren Hafalia and family, Lori Ganada and family, Willie Docta and family, Jerome Garabiles and family, Jefferson Andaya, Pedrito Balot and family. Intay pa iramang nga ikararagan, dagitimin minatay na may kararagan. Isuti Kararwada Alvin Lanusa, Maximo Habon, Flora Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan, Isabel Garabiles, Nino Banaw, Cecilio Garabiles, Margarita Garabiles, Romulo Dagdag, Imelda Dagdag, Antonio Valdez, Kararwada Eusebio and Eulalio, ken amin-aminatay ti Kabasal ken Moreno family. Filomena Valdez, Federico, Rinaldo Biernes Sr., Randimar Canilio, Adelito Canilio, Ricardo Bravo, Mary Vic Bravo, Maricel Bravo, Jordel Bravo, Joey Bravo, Pedro Francisco, Macaria Petra, Maximo Sabina, Corazon, Joselito Martin Cesar, Noli Garabiles, Alfredo Habon, Patricia Habungan, Hermogenes Garabiles, Maria Garabiles, Andres Garabiles. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumakada kayo. Kakabsat ti Diyos, imula na tayo nga agbiag ana imbag. Agbiag ang makaayo iti imatan na. Agtalit tayo sapay pumatamasurutan tayo. Dagiti pagayatan ti Diyos para iti misyon tayo ti mangiwaragawag tinagan na. Tapno may karita ang makirano ti tila tinasanto na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawian tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika situtugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, ken dito'y nagkakapyan, kadagiti tattauhan ay imbag ti panagnak na kemda, imunan
Api Diyos nga po, Cordero de Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti tangata. Sika marika, kadagit ti basbasol ti lubong. Kasyan na kami. Sika marika, kadagit ti basbasol ti lubong. Awaten kadaytoy arawin. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti tangata. Jesucristo tinasantuan, siksika di ako, siksika di kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, iti gloria di Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kat takaasim kada kami, ket yat adom dagiti parabor mo. Iti kasta nasnas ket ti inanama, pamati ken ayat mi, ket agtalinaed ka masiriridam, iti panagtongpal mi kadagiti bilin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Adda amin iti aywan mo ket awan ti sabali a Dios apagparangam tapno sa laknibam dagiti pangyadden nga inpaulog mo. Ti pigsam ti pagtaudan ti hustisya. Mabalin mo akasyan ti siya sinuman gapu ta sika ti Apo ti amin. Imparangarang mo ti bileg mo, no adda dagiti tattao, nga agdudwa asaan anaan-anay ti pannakabalin mo, ken dusaem ti siya sinuman ang makaam mo iti bileg mo, ngem di namet bigbigen. Uray no agnanayon ti pannakabalin mo, manangaasi ka nga ukom. Mabalin adusaen na kami, iti uray anyaman at tiyempo akayat mo, ngem dakkel ti anos mo, iti panangituray mo kada kami. Babaen dagiti gapwanam, insuron dagiti tattaong at itaw analenteg, ket masapul met anaasi. Inikam dagiti tattao, iti adu anamnama, babaen ti panangipalubos mo kadakwada, nga agbabawi kadagiti basbasolda. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbag ken makakawan ka o Apo. Naimbag ken makawan ka o Apo. Naimbag ken mamakawan ka o Apo. Aglaplapusanan ti agbalbali yung hayat mo, kadagiti amin nga umawag ken ka. Ipangag mo o Apo ti kararag ko, denggem to'y asok ko, adumawat iti tulong mo. Naimbag ken makawan ka o Apo. Umay to ken ka dagiti amin a nasyon a pinarswang.
ket agrukbab danto iti sangwanam. Idaydayam danto ti kinatanok mo, ta siksikalaeng o Diyos, tinaindaklan, siksikalaeng ti agaramid, kadagiti nakaskas daaw abanam. Naimbakin mamakawang kawa. Uapo si ti Diyos ang manangaasi ken managayat. Saan ka analaka nga agpungtod? Naparabor ken napudno ka. Taliyawan na ket kaasyan na. Papigsaen na ket isalakan na. Tagserbiak akas iti panagserbiken ka ni ina. Naimbakin mamakawang kawa. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu, kaditay amo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kadatayo iti Dios, kadagiti asog tayo adi mayegkas. Makita ti Dios pinaguneg iti puso ti tao, ket amuna ti pampanunuten ti Espiritu. Agsipud ti dawdawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Dios, kas pagayatan ti Dios. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakumata na kayo. Kasta kumamit Ipan na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Mateo. Gloria may paiken kawa. Kada pangarig na insarita ni Jesus kadagiti tattao, mayarig ti pagarian ti langit iti may sa atao ang nagpurwa iti nasaya at abukel iti talon na. Iti may sa arabii iti maturog dagiti tattao na pantikabusor na. Kat nagmula ti ruot, iti nagbabaitan dagiti trigo sa pimanaw. Iti dimmakkel dagiti mula, kat nangrugidan nga agdawa, nagparangmet dagiti ruot. Napan dagiti adipen ti akin kukwa iti talon, kat kinunada ken kuana. Apo nasaya at met ti bukel nga imulam iti talon mo, ngem apay nga agdamit ten dagiti ruot. Aramid ti kapusor dayta kinunana. Kaya't mo nga in kami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insongbat na? Amangan no mairaman amaparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani. Ibagakto ka dagiti agani nga una enda aparuten dagiti ruot sa daripeten nga ipuor. Kalpasan na anyanda dagiti trigo ket idulin da iti kamalig ko. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw may paiken kawa. Good morning. Anak pa mo lang al-aliya. Kasi na po Diyos nakaamida. Ang surat ti may kadwang maibasa, surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Kadagiti kakabsat tayo nga adad ta Roma, nakadado ti kakabsat tayo nga Ilocano jay kunada i-shout out na kami to Father. So dagdag kaadudan na nakadaduda Italia, jay France, jay Netherlands dagiti nagpasyaran mi. Na dati Ebanghelyo tayo maya. Idi ada ijay after 2 weeks
Gapot ako namin, ti kanan tayo, Italian food. Na kayo nga makaamot Italian food. Na imas mo doon naruwam ka, nung datay nga buggoong. Awan na gino kanyada ka. Tiyo mo na aperitibo. Ano ko na da, ada tinapay. Kaya kamo ko, yatang dati tinapay, tawang garutin na po kanyada. Nga bin kulbut mo, ti pa nag-green na tinapay. Isaw-saw-saw dati, ada soka na kin olive oil. Maya mga kang kanin ka pa, pasta, kung kunada. Kaya kunami, kasi man amin ti kanan tayo, kunada. Hindi may ka man nga aldawon ka. Bisin mo dagiti Ilocano ti buggoongan. Anya mo dati ang kanan tayo. Pabisin na kon. Tagadok kanan ni nga bawan sa balilat tamot ti. Kaya di ba na nagaya ko Ilocano nagluto ti dinagdaraan. Wow, dahil dagulay nga isaw sa bugong ako garing magsak amin nga ropa. Ito Ilocano do na diyan. La shout out kano kanyada. Ito ebanghelyo tayo. Pangarig. Awan pinagpanggap iti dakes. Ayan di ko na nagmula iti nasayaan. Ngam apay nga tumanor. Nga dakes. Kala mo kanya yun. Dati nga naganak. Da kayo nga pampamilya. Hindi agplano kayo ti pamilya. Awan ti agbalbalak nga. Di anak na kaagbalin nga kurimaong. Awan ti anak nga palplano tayo nga isunto ti pakaibabainan ti pamilya, isunto ti magidagel ti pamilya. Awan ti agplano. Ngam apay nga adda tumanor nga adda black sheep kuna ada. Muna apay nga nagduma ka uray kas ano nga kalakomada kayo. Nakasaysaya at uray ti nagduma dayta ti nagriga. Aga broda kung nagimay sa nagsaya at di panggep, mayat di panggep. Hello. Mayat di panggabhaan. Apa ya ito no, adda jemon adda to ginabakit to adda to manor nga. Madi. Da kayo nga nagana. Nagmayat di panggabyo. Kasaya aton kayo, lasi atin yung agbasa, susurwan yung idang na saya. Apa na adda to manor. Nga madi. Or kadi agbalbalay kayo, aga arobata, uwan kumaray, mayak pay laag. Ito no agbayang, ay kapula ti pansit, tamo pinadiguan, dakes. Agda tumanor, apay nga agda tumanor, apay nga ta, kinagsaya at ti pagdapuray dayang ni Apo Isus, hindi pa nagkaamunan. Nga apaya, nga no agda good, equivalent agdamat, agda nasaya at agdamat, dakes. Tatapta mula ko na nagsayaan mo timulang apay nga nagtubo aramid ti kabusod na ita. Kapayang magatay nga tatao niya ti papanan na nganin ti evil ti paggapot ti dakes mangrugi iti panunot ti tao. Haan nga nagyang itiruar. Kanada ka, nagitay mo exorcist no nagdumag ka nakabugbot ang matikunata nga at dahil mula na nga at daibol iti simbahan niyo. Paksyaton tayo at daibol iti balayo. Paksyaton tayo. Ay ka talaga nga makakita ka ti al-alya na talagang sweet-sweetik kin agtaktakaw ti ubra ang sipsipotang talikod ay kadamang kita kanyam al-alyaan na karod di aramid mo. Di dakes nga panggap ti pangrugyanan na. Napang kami jay Italy at dapat nga napanami. Nakita napang kami di may sa nga kumbento di kuweba. Nakipuna na di jay iso tinaglabanan ni San Miguel hindi jay demonyo kuweba puraw na di batunan. Iya kalutin ang parmekan na daladawan na jay kuna da tungtot na di jay. Inabak na dahil nga demonyo ay nagsyaatan kung kuna kapay nga umay dahil nga San Miguel di ayang miti magamin umay kanyami ka nakatakder ng natuwang hindi makas sa bali magamin nga San Miguel di pampanunutan tayo. Nangapa? Apa yan kitaan tayo? Apa yan kastoy? Kuna dagiti paratalon na dito nagmula ti bugal ko rin. Apo kaya mo income parutan anya ti kuna dito amunghaan. Bayan nyo nga dumakelda. Intong dumteng ti panagapit, saan ko ilangsin dagiti agapit, ikabil na ti kamalig di mayat puuran ng anya ti bagbagan na kanya tayo dito eh. Nga ti Diyos, kanya tayo, tapos nga agbalin tayo nga nabunga, ure no kangitingitan ti panubok, ure kangitingitan ti
ruruot tibiyag tayo, masapong nga ang talinaod tayo manapod no. Ano daduma kay dayjay ti pakaabakan tayo. Amo yung ti pakaabakan tayo daduma uri na saya at kana trigo no nakapsot ka agbalin ka maglaeng nga ruot. Ng padasal. Sutiken na ka. Naimula tayo nga naimbag. Hello. Naimula nga naimbag ti kananakom tayo. Takawon da tapatong. Gapot naman nakimisa ka nga ako like, alabaybay ang pailaang, ikararagan tayo, maikadwa, niya awang mamata barakon. Ay ka, glitang-glitang matalapayag mo, ano nga barin, nabarbarin. May kaalaw, ay agkamang kakin kapitanan. Diyay laupa, kindoa nga pilkan. Duduwa nga piyag, ay nasiputam na ala na pa'y mo di panginaan, di maikaskaso ni kapitana. Ay kanya tikaramidan mo. Padasyo, di kaya guyudin na tayo, nasaya at tayo, ngam na nakapsot tayo, iguyod na tayo, mat nga agbalin nga kasla trigo itigi mo. So ako nada, kinamul na mo ginapat ko, ay kasya tumod, apay si Kayla may maya, nagsapasa po. Kas jay tilubong tayo, anya ibagbaga na naparswa tayo amin, ana imbag, kinasaya at nga addaan kinasayaan nga panggaw isugor nga adda talon ka saya aten nung nulukwan dahil talon mo maaguyod ka nga marurot dagiti daduma dahil yan agabsa tayo agpagabrod da agpabasa da ay apo diyan mo agbasbasahan na makontrol gibiyag na masaya at naupayan nagbalin nga gura imbes nga ayak tati panggaw nga original na sayaan. Kasi mat lang tinubong tayo. Ngam apa yang ibagbaga na nga bayan nyo. Kung na ni Apo Jesus, bayan nyo ta dumakkel da. Ibagbaga na natilubong tayo, naimula tayo ang nasaya at ikatatao tayo. Ngam napalawlawan tayo matlaan ti pannubo. Napalawlawan tayo matlaan ti karit ti biyag. Uray padi ka. Agpakpakasayaat ka. Adulak ka ti pannubo. Itag mo amin nga biyak mo, kasi mo laan, naganak. Itag yo amin, addam to nagtatumano. Nung dijay nga kunana, nga uray no, karuutan din na kay mula amon uray aduda, masapol nga agbunga kalagtaan na saya. Kanagmayat ko man, nganya ti kunanan ka, piskitan tayo kunada, naganagtarakti mo na nga tarakag ko nga manok, mailiwak pa yung din, pa'y nakita ida. Dagita yung red, Rhode Island red, dagita yung black astrolog, dagita yung taragang ko ini. Ang gasto yung magdaming ano nagtudaw, ay agbubukol mo ti. Nagdaras mga agbukol ti, matada, naglayin na nagsakit, agpapanatang. Daguna na di may isa nga nabuya, tapno nadardaras ko na, tapno hangag sakit na manok mo, no nakita nga agpanatang, patayin mo. Ay so nagsinglot, gili ko naktatay ka, hindi pa hanggaw may makinisan, patayin ka, kung nakagpanatang ka. Kasi ano ko na dati pa nagtara ka nagriga mo no kasi aramidan tayo mo nagdalagbaso na nagkamali ka haambot ka kasi diyan. Anya ti kunan na bayam nga magipagdakkel. Ta kunana uray day ruot ti palipang pagayatan ti Dios bayam ngam agtalinaed kayo laptaan na bunga uray no kangitingitan ti ruot wenno panubo. Maikadjay ti panagayat ti Dios kanya tayo. Maikadua. Ayan di balik tayo nga pagpampanutan. Di kay ruot nga ruot nagdakas magamin nga ruot kanya tayo kas lamang nga maampitan. Itilubong tayo, mabalin nga di may isa nga kabsat mong ibagbaga mong kas na ruot no black sheep ti pamilyam no dagduma no tingitingan tayo no adda ti panagbalbaliw mabalin nga agbalin matla nga kas la trigo nga apitan. Anya dagitoy example na dagitoy ni San Pablo. Ni San Pablo persecutor ti Kristiyano. Nakita mi di na pamikinita di may isang katakom kunan na di pagipunton kunan na di sirok ti daga. San Sebastian di katakom na di na nakasira di bangir kas di gaya di dyan. Kas la 3-story building di kaunod na, madanon na di unod. Kala ko man ito'y, adda abot dita, nagado nga pagipunpunan, abot-abot, nakaad-ado. Nakatado di pagipunpunan na di nga nagpintas nga kitkitaan. Pero dahil mo ti kung kuna na kanya tayo, di naman nagayat ti Diyos, uray di jay dakes,
mabalin nga agbalin nga nasayaan. Iso nga dagiti Kristiyano, hindi napanda naglumlumang, nga nagkarkararag, hindi katakom di sirok di unag ti daga, di palipunpunpunan ta, mabutang da ka dagiti Kristiyano. Kamaysa ni Pablo kadakwada, nga perpersecute, pakayunda, ni San Esteban, binansabansag da, gaputa Kristiyano, iso na mamatikin Kristo. Ngam, idinaggarang ti grasya ni Apo Diyos, nagbalbaliw. Iso nga kuna na haan nyo nga parutan bayan nyo tanugad duma uray nyo kuna tayo nga ada nagkurangan na ni kabsat tayo mabalin ti panagbalbaliw mabalin nga agbalin nga nasayaat. Iso nga dadyo ti Christian principle tayo hanga mabalin nga nagbasol basit ni kabsat mo pinatay mo nagbasol ni kabsat mo inlaksid mo hanga kasdyan. Si kaki di mga lukit kin kuan na agbalin na nasaya at atrigo nga agbalin na bunga dahil ti mission tayo nga Kristiyano. Maikalo niya tinabintas nga pagpampanunutan tayo. Kuna na iti maudi nga pasat ti Ebanghelyo, inton umay dagiti bayan nyo ta dagiti agani paglasinan danto. Dagiti nasaya at mapanti kamalig ko, dagiti dakes mapuuran da. Kaya't nga saon, no di pa nagkita tayo kadagitay dakes, dito'y lubong kaisuda ti mga abak. Tanugad duma dati kurima okas na isubot tinaragrag sakin nagasgasan. Sika nga agsingsing pad, kaslaka lang na irororo mo, isuda mo tinaragsak. In the end, haan nga mga bakti dakes. Anya ti kunana ni Apo ay kunana ti pangarib ni Apo Jesus dagiti nasaya at agyandan to kanya bagi ti kamalig ko. Agyandan to dagiti dakes isudan to ti maipuo. Kanya ti bagbagana diti kanya anya ti kaharip na kada tayo kakabsat. Ito nga aramidan tayo diti nga dati pamati tayo. Nagarugar ti ako na apay pala nga makimisa ak isumod lang nga iso naragragsak pay birak ko ano anak makimisa. Tawan mangkunpur mangsisigir di konsensyam. Nga kunanda ka apay masapol pay lakang hanak mag-aramid ti dakas baka di madlaw yar aramidan ka usto mo no saan palang ipagaro mo ko usto buwing bingayak mo laan uri ka adu mo tibo ka tapapaya na una nga mo nga impakada takaw lang ta. Dadi abahan tayo maririnig na naman yung ibagbagan na kanya tayo daytoy. Kay karkarit na kanya tayo, numan pa'y ado ti panlubog ti biyag, masapol na agtalinaed nga napudno. Anya ti mission mo, anya ti nakaimulaam, anya ti nang parswaan ni Apo Diyos kin ka, agaramid ti naimbag. May kadwa, no adaman nagkamali, kin uri datay ti agkamali, uri no dagduma kada tayo mo ti rugit, nuruot itigimo, adda panagbalbaliw. No sika ka nasayaat ka, iso ko na nangurod kada kayo nga nasayaat, aganos kayo nga manghusga ko na haan nyo nga idagel nga husgaan dagiti kakabsat yo anosan nyo. Tanudad duma, gapo kada tayo, isuda ti pagbalbaliwan na maikadwa dayjay. Maikalo, ti panagayat niya Apo Diyos in the end, awan haan nga masayang ti panagsakripisyo ken panagayat tayo. Bagi na tayong to ti Diyos. Dagiti haan nga mamati, dagiti haan nga umanurot iti dayta, umanugot iti dayta, isudan to ti maibaleng iti kamalig. Kiti nandaw-aldaw nga panagbiag tayo, mabaling nga nagduma, maabak ka, agbaling ka nga ruot, nagduma, maapektaran din yung katataong, maabakan na ka, nagitibay panubok itibiyag, ngam ti kayat ti Diyos, at tulak ta kinaimbag, at ta kinasaya at kanya tayo. Ulitin tayo, naimula ka nga nasayaat. Naimula tayo nga nasayaat. Uri ada pagkapkapsutan tayo, naimula tayo nga nasayaat. Anya ti mission mo, agbunga nga nasayaat. Anya ti bunga dagiti sakripisyo tayo, kuko na tayo tulad ta ti Diyos. Hantay nga ko na nga, pare-parehas nga matay tayo amin. Huwag matay tayo to amin. Nga maadda bunga ti sakripisyo. Kinlaglagiblan tayo, addan tumot so papak dagiti kinadakes, dagiti mading aramid nga di tayo kayat na pagbabawyan. Addan tulad ta so papak na. Iso nga na may natin at tayo na nga kukwa na. Karanagan tayo ti lubong. Nagado ti panlubog ti lubong. Makbaksay ti pamati. Uray ko na tayo nga nagado makamamati. Handa maibiyag ti antay maibiyag ti pamati. Iti pagilyan tayo. Apo, nagrigat nga awatin.
ngam agtalinaag tayo lataan na bunga na yati misyon tayo na ikalo at kararag kay so ti mabalin tayo nga armas naramidan tayo dahil akararag na tayo ti mangipaay dahil kalayan kung ada nga rodan ka uray no may maysa uray no itilubong ti riribok na dala ka umaysa nga agtalinaag nga naimbag addam to latta namnama no si kada yung agtalinaag nga naimbag addam to latta namnama. Paduyak-yak tayo di mamati ha. Diyos Ama, amang nakabayin namin. Ang amarusuhay ti langit kay taga. Mamati at merkin Iso Kristo, abugbog tong anak na kinapo tayo. Ating mao kaya ni Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuot ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket na itanim. Imulog kaya nagiti na tayo. Nagungat na ikatlong aldaw. Imulit sa tilangit ket sa tugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay may mungko si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati at mag-Espiritu Santo, padyag mo ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrerenano dagiti sa Santo, ti panakawan dagiti basbaso, at ang tumay panaguma ti bagi. Ken biyag Hintay mararaw ti Diyos nga apo tayo, imburay na ikitaong, ti pagarian na babaen ti papatay ti anak na. At dawat tayo ken kuana, ta iturong na ti bagi ken panunot tayo. Parabura na tayo iti grasya na, tapno maparot dagiti dakis aruot iti bagi tayo, ket ad-ado dagiti agtubo anasaya at abukel iti tunggal panggep kuna tayo, apo laglagipem dagiti tattaong. Ako laglagipem dagiti tattao. Ikamang miken ka ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Mataripato kong matibukel ti bukasyon nga inmulam kadakwada, babaen dagiti ganwat da amang iturong ti alban mo, ti pagarian nga inkarim. Dawaten mi ken kaapo. Ikamang miken ka dagiti mangiturturong ti gobyerno mi, nang runa ng panpanday linteg. Iburay mo kadakwada ti sirip, tapno sumakduda iti ubog ti panarabay mo, ket may ayo da ka iti panunod ken arami. Dawaten mi ken kaapo. Ako nagkakipin dagiti tattao. Ikamang mi ken ka ti pagilyan mi. Tanayon ko mapagbalinan na kami asaksi ti bukal ti Kristyanismo, ngay mulam iti dagami iti daytoy a paset ti lubong, babaen ti napinget a panangitandu dumiti ken nalinteg, ayat ken kapya, dawaten mi ken kaapo. Ikamang mi ken ka ti na Kristyanuan agimong mi, ti parokya mi, pagbalinan na kami anapudno iti panursurong, tapno abiyag kami akas gimong asipupunno ti ayat ken kapya. Dawaten mi ken kaapo. Apo laglagipin dagiti tattao. Ikamang mi ken ka dagiti minatay mi. Kas iti panang pagungar mo ken ni Apo Jesus kadagiti natay. Ket innadam ti saklang mo. Alain ka di idan iti agnanayon aragsak. Dawaten mi ken kaapo. Apo laglagipin dagiti tattao. Nagulimet tayo magdawatin dagiti bukod tayo kapangya. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo ang may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo laglagi pero dagiti tattaong. Diyos na apo mi, baunem ti bukal nga agtubo, oray na saan ang mapuutan ti agtaltalon. Patgam ka di dagiti mawayawaya na kinadakes, dagiti agtalipken ka, ket agka matalip da kadagiti sabot mo. Agtultuloy ko nga asumantak ti biyag, nga insabot mo ka na kami, ket iyaon na kami ken patay, ket maiburay kada kami ti pamati, namnama ken ayat. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
mararag tayo kakabsat at nula tayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ken may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinakan na, ken kasta may kapagimbagan kayo, ken ti kadakupan tinasampan. Apo idumdumam nga ipatik ti sakripisyo ti misa, ngem ti anyaman asa bali a sakripisyo. Awatem kat dagito idaton mi kat pasanto mi ida, tapno ti idaton ti tunggal maysa apag daydayaw na ken ka, agserbi apa kay salakanan mi apada-pada, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Udno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Diyos. Tapinarson dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnukat dagiti panyampo. Inaramid mo ti tao amayasping italadawam. Ket intalet mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kasunom. Ito rayan na dagiti amin a pinarson ket daydayawon na ka. Kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Diamo a Dios, dagiti amin Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ipay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kat ipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi isa mayawat to amay paay kada kayo. Astamet akalpasan day di pa nang rabiita nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon a tulak isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a paglaglagit yo kanyo. Ti misteryo ti pamati. Bagayan ti krus mo, piningka panangungar, inakamin sa lapan, sikanan ng buti sa malungar. Itingarod pa nang ilagid mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman tong ken ka, tay paay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano di bagigan dara ni Kristo, pagkay-kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada apo ti iglesia manaysak na piti sa kalubungan, kat parayrayam tayat na anadyusan.
Laglagi pa ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pa pay apo, dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyak mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag. At makiranod kam to, kinainggasatan na Birhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakaputno ang nagserbigan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken magidaydayo ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken idisidong ni Kristo, ititimpo yung ti Espiritu Santo, irok ngayon ni gan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Yan tayo umararap, iti amang katwalbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, dumteng kumati pagariam, matungpal kumati nakin mo, dito'y nagaakas sa dilangit. Ityang kadapan ka daw ito'y kanyang mito pakinain ng daw. Pakawanan ka rin basol mi akas met ang makawan mi. Kadagit kinakabasol kada kami. Ginakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Ako ko ang ituray, nakabaling kang dayaw, O apo mi ang Yesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, no di kat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiyaken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. basta namin. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Kordero ti Diyos, amay kat, ritibas basol ti lupo, asyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kat, ritibas basol ti lupo, asyan na kami. Kordero ti Diyos, amay kat, ritibas basol ti lupo, ityang na Kalabsan natoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat ka iti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kaling, may katangyak, ngayon ti may salayan sa Roma, paimbag kong to'y kararo.
Pumararag tayo. Apo, kaasyan na kam kadi at taon, tagdo na kami pinakirandot mo kadagiti kinailangitan a misteryo, by anmin dagiti anyaman na kinadakes, ket irugbuat mi tinasantuan na panagbiag, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagarigan ka, ititimpoyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan tinggana. Amen. Ti Apo at kapumakada kayo. Basta kumamin. Bendisyonan na kayo di man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Dalpasin din na Santo na Misa, intayon, iti ayat ken kapia ti Apo. Agyaman tayo. Bagabigat tayo, amin Apo.